Pro kontra deputadu sira kona-ba deklarasaun Komandu Jerál PNTL ne'ebé husu apoiu ba Polísia Federál Austrália atu halo investigasaun ba kazu tiru rezidénsia eis-prezidente Lú-Olo. Segunda ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa deklara, PNTL husu ona apoiu ba Polísia Federál Austrália atu halo investigasaun ba kazu ema deskoñesidu tiru rezidénsia eis-prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Farol, Dili, durante selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e. Maibé deklarasaun Komandante Jerál PNTL nian ne'e hamosu pro kontra husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, liuliu deputadu bankada opozisaun Angelina Sarmento, tanba konsidera sei gasta osan barak no sei dada tempu ba prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Sira la iha kapasidade atu halo investigasaun no husu fali Polísia Federál Austrália, ne'e estrañu tebetebes, tanba Estadu ida-ne'e, ne'e la'ós krize boot. Ne'e la'ós krize boot, ne'e apenas halo de'it investigasaun balístika sobre be kilat ida-ne'e, kilat musan ne'e mai husi ne'ebé. Não me digas, ida-ne'e de'it ita la iha. Ne'e la'ós 2000, 2001, maibé ita seidauk iha buat hotu-hotu. Já mais de 20 anos, não me digas, ita, ka kita PNTL sira mós politizadu hotu. Buat ki'ikoan hanesan ne'e ita labele halo investigasaun, ne'e labele. Ne'e ha'u haree hanesan ita parese hakarak duni atu husu ba ema para situasaun ida-ne'e bele dada. Tanba se ita bele halo investigasaun ho kazu ida ke ita bele dehan, ita labele deteta ka husi be momentu ida loron ida hanesan ne'e ne'e, ema ne'ebé mak patrulla iha área uitoan ne'e. Ekipa ida ne'ebé mak patrulla iha área ida-ne'e. Ninia membru sé-sé. I husi nia membru sira-ne'e, sé mak iha armas ne'ebé mak be bala musan ida lakon. Ne'e de'it ita labele halo ka? Ai, ne'e ha'u sente hanesan demais fali. Ne'e pergunta boot ida, talvés hakarak soe fali ba ema seluk para ita hatene katak kuandu ita husu ba nasaun seluk ne'e tempu naruk, birokrasia naruk, ema atu fó ema ne'e ema mai mós ita presiza tau osan, ita presiza iha kustu ba ida-ne'e, entaun akaba por la halo investigasaun nem nada. Enkuantu deputadu Natalino dos Santos aseita ho deklarasaun Komandante Jerál PNTL, hodi husu apoiu ba Polísia Federál Austrália, nune'e bele hetan verasidade ba kazu ne'e. Ita la iha sira materiál ka sofistikadu ida atu bele hetan be asuntus ida ke importante ke presiza hetan duni nia hun ou abut ne'e, tenke iha faktus evidénsia. Agora, normalmente, iha ne'ebé de'it ita bele husu ajuda, oinsá, i ajuda ne'e depende ho kooperasaun, i bele mós ita bele hasai kustus ruma para atu bele hetan be ne'e, porque asidente ida ka akontesimentu ida iha rezidénsia eis-prezidente da Repúblika, ne'e asuntu ida importante, delikadu para ita atu bele haree. Se lae ita bele kondena malu, entaun tenke hetan verasidade, tenke hetan faktus, evidénsia para atu bele oinsá atu bele fó sansaun ka responsabilidade ba ema irresponsáveis ne'ebé halo asaun ne'e. Ne'e ha'u sente normál, i ne'e tanba ita iha kooperasaun, ita nasaun ida ke iha kooperasaun ho, iha, em termos da defesa, segurança, iha saúde mós iha kooperasaun, edukasaun iha kooperasaun, instituisaun normalmente sira de'it. Importante maka tenke iha akordu ida di'ak, para depois bele pasang ne'ebé ita hakarak bele to'o nia objetivu. Antes ne'e mós, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu parte kompetente atu investiga kle'an kazu tiru eis-titulár ne'e nia rezidénsia, nune'e bele hetan ema ne'ebé tiru. Antes ne'e mós PNTL halo ona ezaminasaun ba munisoens refere, maibé to'o agora PNTL seidauk identifika marka pistola ne'ebé mak uza munisoens ne'e. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.